Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхоу». Иахьа ҳара ҳааины ҳаҟоуп Кәахора ақыҭа, Тҟәарчал араион. Анкьа зны иара Гал араион иаҵанакуан. Зегьы ҭоурыхла ибзианы ишаадыруа ала, жәытәӡан зны Гал араион иқәыҩуаз аԥсуа бызшәа мацара ауп. Уи иарҵабыргуеит раԥхьаӡатәи аԥсуа школ Гал иахьаадыртызгьы. Иахьа, ҳәарада, аҭагылазаашьа араҟа зынӡаск даҽакуп. Аибашьра ашьҭахь Гал араион аҿы иаԥҵан ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль «Самырзаҟан». Уи иахьагьы қәҿиарала аус ауеит. Уи иабзоураны Кәахора ақыҭан иқәыҩуеит аԥсуа бызшәа. Абас есыҽны Кәахора ақыҭан инхо Марика Табатаӡе лчамгәыр аашьҭыхны ашәшьыра дныҵатәаны аԥсуа шәақәа нлыгӡоит. Лара лыбжьы хаа азыӡырҩразы еизоит аҭаацәа зегьы. Зны-зынла агәылацәагьы ашәаҳәабжьы анраҳалак русқәа нышьҭаҵаны арахь рҿаархоит. Марика лашәаҳәара ҳаназыӡырҩлак ҳгәы ҟанаҵоит, рҳәоит дара. Лара лхаҭа ишазгәалҭо ала, ашәаҳәара гәадура лнаҭоит. Каждый день держу свою ачамгур и пою. Пою разные, можно английский, абхазский, русский. Когда я пою, ну, я всегда радостная, когда я пою, всегда у меня хорошие чувства, когда пою. Зыбла агәыӷрақәа ҭыжьжьу ари аҭыԥҳа ачамгәыр анаҩсангьы агитара арҳәашьа лдыруеит, убасгьы афлеитаҿы ахәмаршьа. Аашықәса жәлар рыкәашарахь дныҟәон, уигьы даараӡа илгәаԥхон, аха ашәаҳәара иаҳа лгәы иақәшәеит. Лажәақәа рыла, аԥсуа шәақәа рынагӡара лара лзы уадаҩра ацӡам. Не сложновато вроде, так как у меня были хорошие учителя по абхазскому языку, это Квачахия Денис и Адлиба Фатима. Они меня хорошо обучили, читать умею, чуть-чуть также ещё понимаю абхазский. Аҭыԥҳа лашәаҳәара аҭоурых алагеит аԥшьбатәи акласс аҿы дантәаз. Лара ашкол аҿы ашәақәа налыгӡон, лҩызцәа зегьы еицҿакны иазгәарҭон абжьы хаа шылхо. Илылаз абаҩхатәра гәеиҭеит ланшьа. Иара лымкаала игәаԥхоит ашәаҳәаҩ Хьыбла Мықәԥҳа иналыгӡо ашәа «Сан». Аҩны даныҟоу лассы-лассгьы инаигӡалоит. И она один день мне говорит: «Дядя Дато, давай я тебе, говорит, спою „Сан“. Ты её любишь, эту песню? Я, говорит, тебе спою». И она спела, мы это записали, я выложил это на свою страницу в интернете, и в течение недели у неё было 10 тысяч просмотров. В это время позвонила мне моя сестра, она тоже музыкальный человек, сама пишет стихи, песни, и она мне говорит: «Дато, у этого ребёнка есть талант, дай её преподавателю». Ну, так как мы с детства дружим с Михаилом Джумутия, у нас много чего общего. Я как раз в Кохорской нашей же школе он организовал это курсы фольклора в нашей школе, и в этот момент я его привёл к нему. Уи аахижьҭеи аамҭа акыр цеит, Марика аԥсуа шәақәа рацәангьы илҵахьеит, аха ашәа «Сан» иахьа уажәраанӡагьы егьырҭ зегьы иреиӷьылшьоит. Сааигәа быҟазар сҭахуп еснагь, быблақәа ҽалар сҭахуп еснагь, бзиа бшызбо саԥсоуп, аҳәара бгәырӷьароуп зыԥсоу уи абара. Анацәа зыбзиоуп иахьа сара сзы, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Ланшьа ибзоурала Марика аҭыԥан еиҿкааны ирымоу афольклортә акәашаратә ашәаҳәаратә ансамбль «Самырзаҟан» далоуп. Мчыбжьык ахь хынтә арепетициақәа рахь дныҟәоит. Дазыҟазҵо лырҵаҩы иажәақәа рыла, лара аҟазара лылоуп, аха лаԥхьа ишьҭоуп имариам аџьабаа зцу амҩа. Очень хорошая девочка, очень позитивная. У неё есть тот потенциал, который она может до конца довести. И почти они уже семейная, как сказать, они с семьёй поют. Трое сёстры у меня поют, они с нуля я начал здесь, в Кахорах они, самое, здесь учили в школе. Меня пригласили здесь работать в Кахорах, заняться фольклором, и я сразу заметил, что девочка потенциальная, девочка может кое-какие вещи вытворять, и пока ей ещё учиться, учиться, учиться. Так что на сегодняшнем этапе я доволен. Атәылаҿы аҿкы чымазара иахҟьаны акарантин ахьрылаҳәаз, аҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥыргоз аклуб аус ауӡомызт. Убри аҟнытә ансамбль иалаз зегьы ракәымкәан, иара 40-ҩык рыла ишьақәгылоуп, гәыԥҩык еизаны Марика лыҩнаҭаҿы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Ажәакала иаҳҳәозар, концерт хәыҷык еиԥш ауп ишымҩаԥысуа. Асахьаркыратә напхгаҩы излеиҳәо ала, ансамбль ахь ахәыҷқәа радыԥхьаларагьы ус имариам, иахьатәи ҳаамҭа ирыднагало рацәоуп, аха иаргьы иҽаҵаирхарц игәы иҭаӡам. Чем много поездок, тем интереснее детям, понимаете? А в прошлом году принимали участие в фестивале Пицунда, были в Гаграх, были два-три раза. Вот это всё, вот эти поездки детям нравятся, походы нравятся. И один год просто трудно становится, когда начинается это всё, понимаете? А потом тихо-тихо уже дети привыкают сам себе. И не только народные песни наши дети поют, и эстрадные тоже подключиваем, понимаете, чтобы разнобой получился, чтобы заинтересовать детей, чтобы дети остались. Понимаете, вот так мы лавируем как-то. И с этой ситуации фольклор держим вот так. Получается чуть технично вот это всё сделать. Иааидкылан иаҳҳәозар, ансамбль «Самырзаҟан» аԥҵан Галтәи акультуратә хан аҟны 1997 шықәса рзын. Иаԥызҵазгьы ашәаҳәара иазҟазоу, иахьагьы напхгаҩыс иамоу Михаил Џьумуҭиа иоуп. 2014 шықәса рзын иара диаргоит Тҟәарчал араион иаҵанакуа Гал хәыҷы игылоу акультуратә хан ахь. Иаԥиҵаз ансамбльгьы уахь иманы дцеит. Кәахоратәи ашкол аҿгьы ахәыҷқәа амузыка дирҵоит. Ирацәаҩуп иԥсҭазаараҿы еиҵаиааӡаз ашәаҳәаҩцәа. Иара иааӡамҭа ашәаҳәаратә проект «Аԥсны Стар» далахәын. Встречайте, Артём Качарава! Друзья, всеми любимая песня. Я прошу вас поддержать меня и спеть эту песню со мной. Аблақәа руа сышәҭеинала, схәыцра иалоуп сгәы ацыԥхьа, сытәоуп сара бзиабарала, бымца самлеит сеиқәырха. Сытәоуп сара бзиабарала, бымца самлеит сеиқәырха. Вместе! Ох, шьыри-шьыри, сара сгәында, сызмыргәахозеи сара, бзиабарала насыԥ дула, ҳаиқәшәарауазеи нас ҳара? Все дети сейчас на электронную музыку перешли, а нам хочется всегда фольклор, наши народные традиции, традициональные всё, чтобы соблюдать, сохранить. И вот такие ситуации у нас. Есть трудности, но есть и позитивные ситуации. Ездим на фестивалях, есть гран-при тоже, есть пригласительные в России. Ну, даст Бог, сейчас, если пандемия закончится, у нас будут гастроли. Самырзаҟанаа рылахәуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуа амузыкатә фестивальқәа зегьы. Агастрольқәа мҩаԥыргахьеит Швеицариа, Италиа, Санкт-Петербург. Изныкымкәан агран-при иаԥсахахьеит. Ацхыраара рырҭоит изҵанакуа Тҟәарчал араион анапхгара. Дара азҿлымҳауп ахәыҷқәа афольклор, акәашара, ашәаҳәара радыԥхьалара. Помогает администрация Ткварчальского района, финансируют они. Наш отдел культуры Рита Ажиба. И с поддержкой её мы ездим вот на фестивали, вот, автобусы выделяют. И есть меценаты тоже, допустим, которые предлагают автобус поехать, приехать, там детям что-то, мороженое купить, там. Есть такие люди тоже, меценаты, добрые люди. Марика ланшьагьы меценатк иаҳасабала ацхыраара ҟаиҵоит. Ус еиԥш ацхыраара ҟазҵо рацәаҩуп, аха рхы аӡыргара иашьҭам, иҳәоит Давид. Иара ихәҭаахьала аус ахьиуаз ҭакԥхықәра ҳәаа ақәҵоу аилазаара «Галнерудпром» самырзаҟан 17 еиҳабыс дамоуп, излаилшо ала дрыцхраауеит ахәыҷқәа. Шәҵатәыла реибыҭара аума, аинструментқәа раахәара уҳәа убас иҵегьы. По мере возможности я всегда делал всё, чтобы поддержать этот детский коллектив, потому что очень много заслуг у этого ансамбля перед нашей страной. Вся Абхазия видит, знает, как дети поют. И мне, и моему окружению, естественно, всей моей родне, нам очень приятно, что наши дети так поют. В городе Гал есть и футбольный клуб, и очень много секций, спортивных секций. И каждый родитель, я считаю, что чем дети будут меньше на улице находиться, и каждый дети, которые будут ходить на эти кружки и занятия, у каждого ребёнка с детства появляется какой-то талант. Если это родители видят этот талант, они, естественно, должны его толкнуть, этого ребёнка, направить в правильное русло. То же самое делали и наши родители с нами. Зегьы ибзианы иаадыруеит иахьазы Гал араион аҭагылазаашьа. Ажәытәан зны арҭ адгьылқәа ирықәынхоз аԥсуа цқьақәа ракәын, иқәыҩуазгьы аԥсшәа мацара акәын. Аха Сталини Бериеи рхаан Қырҭтәыла Аԥсны имҩаԥнагоз аполитика иахҟьаны инхоз аԥсуаа зегь уахыкала ақырҭқәа ҳәа ашәҟәы ианырҵеит. Ашкол аҿы аԥсшәа дырҵара азин рымырхит. Қырҭтәылантәи агырқәа ааганы ирыландырхеит. Ажәакала, ассимилиациа ӷәӷәа мҩаԥыргеит. Иахьазгьы Қарҭ аус руеит еиуеиԥшым апрограммақәа Галаа уахь радыԥхьаларазы, уи азын аԥара ду азоурыжьуеит. Ҳара ҳганахьала иҳамазароуп ҷыдалатәи апрограмма араион ҳара ҳаԥсҭазаара аларҵәаразы, уа инхо ауааԥсыра рхәыцшьагьы аԥсахра иацхраауа. Аҟазара иадҳәало ргәаанагарала, уи аус акультура алахацыркра зеиԥшыҟам акоуп. Чем больше интеграции получится в абхазскую сторону, тем лучше. Для меня лично культура, культура, культура. Будем ездить, чем много фестивалей у нас будут, и мы будем участвовать, тем лучше для народа, для всех, для молодой поколения. Ашәаҳәаҩ қәыԥш аԥсуа шәақәа рахь илымоу абзиабара, хымԥада, ланшьа иоуп изыбзоуроу. Иара ихаҭа имоу агәыбылра зыбзоуроу иҩыза гәакьа Сергеи Адлеиба иоуп. Урҭ анааидтәалалак аԥсуа культура, афольклор, аҟазара ирылацәажәон, аусеицуразгьы ирымаз агәҭакқәа рацәан, аха иахьымӡеит. Я дружил с Сергеем Пьянцевичем Адлейба. Это был для меня близкий человек. И он мне всегда пел абхазские песни. И из-за своей болезни он мне научил петь абхазские песни. И он мне обещал, что мы споём с ним вместе абхазскую песню. Но он заболел тяжёлой болезнью, раком, и у меня с ним никак не получилось спеть. И когда мы сейчас недавно были, проводили съёмки в селе Отапе, сам Сергей Пьянцевич Адлейба был с села Отап, я ему вместе с ансамблем посвятил эту песню «Салуман Ахаца», которую я не смог с ним спеть. И это была моя мечта с ним спеть, но у меня это, к сожалению, не получилось. Но Марика вместо меня исполнила эту песню. И вот это всё, что вот это от меня идёт, всё это передалось Марике, вот это все рассказы про фольклор, то всё, и этот ребёнок, сами видите, как поёт и как любит фольклор, особенно абхазский. Она, естественно, поёт и русские песни, и поёт мегрельские песни, естественно, и итальянские поёт. Иҳәатәуп Марика лаҳәшьцәа рыҩџьагьы, аиҳабы Моникеи аиҵбы Мирандеи, ашәақәа шынарыгӡо. Аиҳәшьцәа лассы-лассы ачамгәыр аашьҭыхны ашәа ацырҳәалоит, рҭаацәа ргәалаҟазаара шьҭырхуеит. Аиҳәшьцәа бзиа ирбоит рыԥсадгьыл Аԥсны, бзиа ирбоит уи ахи аҵыхәеи аимдара. Ҳтәыла ақалақьқәа зегьы ирҭаахьеит, ирҳәоит Аԥсны еиҳа иԥшӡоу даҽа тәылак адунеи аҿы ишыҟам. Очень люблю Гагру, Пицунду, Гудауту. Во всех городах побывала, во всех районах Абхазии побывала, участвовала в разных тренингах по школе. Так как хорошо училась, отправляли на олимпиаду, на всякие мероприятия. Благодаря это всё нашей первой учительнице Чопоровой Вере Кузьминичне, которая нас обучила русскому языку. И вот благодаря ней мы вот так вот говорим на русском, ходим на всякие мероприятия, без проблем, как бы без проблем всё у нас получается, бывает хорошо. А абхазский вы учили в школе? Абхазский учили. У нас был учитель Квачахия Денис. Он у нас стоял год, у нас работал. В этот год максимально, как могли, изучали абхазский. Кое-что, может, не доучили, может, не слушались, но в основном пытались, и сейчас тоже пытаемся понемногу вот вместе с ней учить абхазский, так что. Ну, понимаешь что-нибудь? Чуть-чуть понимаю, да. Сара исыхьӡуп Моника, сара исыжәлоуп Тапатаӡе. Сара сынхоит ақыҭа Кәыхора. Иахьазы иаҳҳәар ҳалшоит аинтернет ахархәаҩцәа, еиҳаракгьы Facebook, Марика лышәаҳәашьа даараӡа ишыргәаԥхо. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны илыхәаԥшуа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәаҩхеит. Facebook ахархәаҩцәа рыбжьара лҟазара абзиабаҩцәа лырҳахьеит. Она обожает петь. Вы представляете, каждый день она, в любое время суток она держит этот свой ачамгур и играет, поёт. Когда я вылаживаю её видео в интернете, многие пишут, как, говорит, этот ребёнок поёт без мегрельского акцента, она сама мегрелка. Ну, благодаря таким людям, замечательным педагогам и самому художественному руководителю, и музыкальному руководителю Ираклия Джумутия тоже большая заслуга в этом. Марика ашкол далгахьеит, уажәазы ансамбль «Самырзаҟан» аҿы аҽазыҟаҵарақәа дырҿуп. Хымԥада, лаԥхьаҟатәи лзанааҭгьы алылххьеит, лҭаацәагьы адгылара лырҭоит. Видя её энтузиазм и что она старается, хочет петь, естественно, я хочу, чтобы она стала певицей. У меня тоже такое желание, чтобы она стала звездой нашей страны. В будущем хочу стать знаменитой певицей, так как это моя профессия уже, я выбрала свою профессию, стать музыкантом. Ҳдырраҭара ахыркәшо иазгәаҳҭарц ҳҭахын иахьатәи ҳанҵамҭа шалыршахаз ашәаҳәаҩ қәыԥш лҟазара аинтерес зкыз Геннади Амыџьба ибзоурала шакәу. Иара иҳәеит лаԥсуа шәақәа дышхырхыз, аԥхьаҟагьы ацхыраара шлиҭало, Марика лыгәҭакы анагӡаразы.